তারা প্রশাসনরে আমি খাইও। কিতা করছে তারা? তারা প্রশাসনরে আমি খাইও। Jotono lamsoko Secret Life Diary channel o taboni o jora bisas hinma kokthairok mungsa kwrwi sukha belaino jora hamya choli tongo. Nokni mamano bisas khlai khe bo a mama bai se romphrewi bwtharjago, apon bwtano bisas khlai tong khe bo a bwta baino bwtharjago. Sabono bisas khaisinai, sudu amswk simiya apon nokni buphano nijini babuno bisas khlai tong khe bo a bupha bai sudu se romphrejak sio, amo tei sawibo sawiliya. So chini dara baitol tei mwnai song, norok tini video ni thumbnail or title nugwi joto saiman kana, chwng bo topic ni kokno sawi tong. A bagwi puilano sanai tabuni i jora belaino hamya, khoroksa khoroknwi borok chayani dar tei o bwkha bisingo salbrum negative mangse eba hamya mangse wansukjak twi wng tong sio. Norok joto display khoroksa chwlano nugwi mankha na, bini mung Bijoy Singh Jamatia. O chwla kahai bakpar bihiya lupcha phaltu gyan kwrwi, asai phaimani kebono nukya khu. O chwla bahai khe amswk bakpar bihiya lupcha wngkha hinba Bijoy Singh Jamatia sakni bwsajwkno romphrewi ses khlai khibikha. Ao norok kuino khnakha, i chwla bakpar Bijoy Singh Jamatia bini bwsajwkno romphrewi life ses nosto khe rikha. Bahai bomtwi khe hinmale, lai thangnai salo i bupha Bijoy Singh Jamatia bini 12 bosorni bwsajwkno sao, ration-o thanglai gana tei manwirok pailai phai gana himdi tho hwnwi. A bagwi bwsajwk bini babu Bijoy Singh Jamatiani logi thangna hwnwi belaino tongthokjagwi ri kwtal dress chumwi buphani logi thanglaikha. Tei abo chwng joto sio nijini ama eba babu bai phano jesa jaga thangna hwnkhe bwswk se tongthok cherai jora hai diba? A bagwino je bwsajwk 12 bosorni, bo bahaino bini babuni kok baino ration-o thangna hwnwi ri kwtal chumwi thangkha buphani logi. Bupha tei bwsajwk thikno nokni ongkhorwi ration-o thanglaikha. Phiyaba nogo phirokma jora khe bupha Bijoy Singh Jamatia swtwina muchungo hwnwi o 12 bosorni bwsajwkno bolong kuthugo twlangwi thangkha. Tei bolongo twlangma yakulono bupha Bijoy Singh Jamatia i sakni bwsajwkni logi sak mihimwi romphreka. Ao, chini dara baitol tei mwnai song norok kubuino khnakha, bupha Bijoy Singh Jamatia swtwina muchungo hwnwi 12 bosorni bwsajwkno bolong kuthugo twlangma ulo o bwsajwkni logi bihik hai swnamwi eba bwsajwkno se bihik swnamwi je muchungtwi romphreka musuk akol kwrwi bupha Bijoy Singh Jamatia. Tei amswk 40 bosorni chwla bai 12 bosorni bwrwi bwsa romphrejago hinkhe ba bwrwini sak sorile bomtwi wng sinai ba amo norokno wansugwi naisidi. Yagulo o bwsajwk yakung rogo thwi chacharorok khlai kosto khe himwi nogo sogwima jora nokni buma swngkha, tamo wngkha sa boroni thwirok nangwi phaibaikha? Kunu rok da wng? Buma atwi khe bwsajwkno kok swngma jora o bwsajwk cherai kaptwtwi bini amano joto kubui kok sawi khwnarkha. Nogo phirok laima jora bupha eba bini babu bolong kuthugo bono twlangwi romphreo hwnwi. Bwsajwkni khugo joto ama hai khwnama jorano buma mar khe jolijagwi direct bwsai Bijoy Singh Jamatiano thapra phungsa rwui gana gini tonwi luku bai milwi bihik o bwsai bakpar lupcha Bijoy Singh Jamatiano totra romwi direct Birganj Police Station o tonwi case khlai rikha logi logino. Ao, norok kubuino khnakha, bwsajwk je bini babu bai romphrejakmani kok bumano sama logi logi o buma joto kubui kok saimani buphano thapra phungsa rwui yakulo totra romwi eba ri romwi ta, ri romwi direct Birganj Police Station o toni rikha o bwsani akol tomung sitrani kokno sawi case khai rikha abo hai ta. Norok hinkhe amswk jora kaham khe khwnai bujino saiman khwna i bakpar chwla Bijoy Singh Jamatia bahai khe 12 bosorni o bwsajwk bwrwino romphreka aborok. Chwngle i chwlani atwi bakpar tomung hamya kokno khwnai belaino cholo tei nasilai sukha. Bomtwi jat bupha wngkha hwno. Nijini bwsajwkno sudu yakarliya musuk akol kwrwi. Tabuk o akol kwrwi bupha khoroksani dartwi tei buiba haino nojor hamya bai nasikjagwi phano mano ta bwskang sal jora tamo thik tongba. Sudu amo simiya i akol kwrwi mama bakparni dartwi bo tabuk jesa mungsa wngkhe bwskang sal jora mama bagini chwngni halok bo baksa luku hamya bwkhaktwi nojor hamya khe sajaktwi wng mano. Tei bwta kha siya akol kwrwi bwtani dartwi bo bwskang sal jora bwta tei bahanajwk eba jesa bibi phano ta bwskang sal jorao hamya kok khitarjagwi compare khlai sajagwi bo mano. Tangwi hinkhe chwng joto sio khoroksa khoroknwi borok hamya o swngcharo tongmani dartino tei bui bo haino hamya chaya khe yasi surjagwi mano. Mane khe khoroksa sikok wngma jagao tei khoroksa borok kaham bo bai tong hinkhe bono bo haino doubt wngo, khoroksa hamyani dardi tei khoroksa bo hamya hinwi sajago, ama haino chwng sana naimani ta. Phiyaba kubui kok le tabukni o jora belaino kirima singcha tei sabono bisas khaisinai uanasukha. So phaidi khe o bupha bakpar bini bwsajwk 12 bosorni bwrwino romphrema kokno khwnai lukurok tamo salai tongkha, kaitham kaibrwi comment pori nailaino. Tei norokbo atwi kokno khwnai nugwi nini khani tamo kok sana muchung eba nwng tamo sana muchung ama hairokno nugwi khwnai nwng je muchungma sana muchungmani comment khe sadi. Chwng next video jaga nini comment bo haino porijaknai tisawi. Puilani comment chwng nukha Sally Debbarma, bwrwirok nijini bupha bai phano se safe kwrwikha. Aw, belaino uanajaknai kok hai diba, nijini babuno bisas khlai bini logi thangwi nogo phirok phaima se lama sopai kheno se bolongo twlangwi ama hai khe romphre wngkha ba. Bahai khe tei bupha tei bwsa se halok kaham wngsinai ba. Mane bo joto bupha ya do, ama hai akol kwrwi bakpar iko o Bijoy Singh Jamatia ni dartino ama hai tabuk bupha hwnwi bo kok sajak tongkha ta. Amo joto bupha hamya wngo a kok ya, khoroksa khoroknwi hamya wngo abo hai se. Next comment, Omrit Debbarma saka, swngchar aswk khe hamya, uff, bwsajwkno bahai khe romphreka. Swngcharni kok sana thangkhe to belaino hamya. Sabo khe mama bai romphre japo, sabo khe bwta bai romphre japo, sabo khe ba nijini kaka tei dol bai romphre japo, sabo se sabo liya. Tei rapist le, rapist no, o je rapist rok bor kunu dino bihik, bwsa, bibi, mwnai amtwrwk kunu uansukya. Rapist le rapist no, jotoni bosongo no borok hamya, jat hamya tongo. Mane jotoni bosongo no do, chwng jotono saya, jotoni jati, jat bosongo no khoroksa ya khoroksa le hamya tongo. Tei swngchar belai kheno kirima singcha, kebono bisas khainani belaino thugo. Next comment, Sompu Debbarma saka, phachi ma rinai, phachi ma rinai o buphano, kebo ta phiyokdi Bijoy Singh Jamatia no, police ni thano yaphardi. Tei chwng amono sai rinai, Bijoy Singh Jamatia o bakpar buphano already no police ni thani yapharwi rijak. Tabuk chwng sai manlaino bwskang sal jora police rok abono twi eba law ain ni bwkhaktwi tamo action naharjano, bomo hai step najano, abo chwng joto bwskang sal jorano sai mansinai ta. Tei kubui kok sana thangkhe amo hai bakpar borok, bono kunu dino yakarmani chaya, bono bahaino mungsa mungsa kwrak majra rina nango. Next comment, Ethan Debbarma saka, o hinkhe tabuk khe kaisa bai kaisa kharlaimani trending paikha, tabuk khe nok kaisa nokni borokno romphrenani trending se choli jaokha. Ekdom lachima singcha tei tamo wngna tongkho. Aw, o kok bo nangmani no chwng jora kaisa khe nukjaokha, buini bihik buini bwsa bai kharlaimani. Salbrum kharlaipo, salbrum kharlaipo, din bad se kwrwi sukha amswk khe kharmani khanamani. Tabuk hinkhe nok kaisa nok se romphreo hwnwi khanai tongjaokha. Tei kharlaimani to amswk khanaliya, nok kaisa nok se tabuk hinkhe romphrelaio, bwtharlaio, toklaio, amtwi se khanai tongjaokha. So chini dara Baitul tei mwnai song, norok le tamo sana muchung ama hai kok rokno khwnai, comment khe sana ta pori, chwng next video jaga norokni comment bo tisawi porijaknai. Tei video no kha logi naima bai belai belai kheno hambai, chajak tongkha ba share khardi amswkno kok.